Paglongkam large size multi-purpose cooperative lem salong BOD kili ke padapon. Wolongkoma jialong fish seed distribution program jame kedengpon. Korkanthi Mondol Kongres Komite Amepi lapen Amepu atumapan karcupon. Pai Nipai Kristir Kebarni Mohamaya lapen Korkanthi Constituency ke Parlo Paglongkam large size multi-purpose cooperative lem salong BOD kili ke padapon. Bangso kili galong bang thong kebranar ke bang khu bang pia thong cepatepon. Lasuang bong pen bang krep hotum cepahai pon. Bangkre photum ta BJP pen kache toidun atum si haipon lablo tonsi ke haipon atuma men lake women category pen Jina Kilingpi Mina Kumari Bhujel STSC category pen Bimol Phangcho tonsi unreserved category pen Bangkre hini atum haipon lo amen lake Arun Son Rongpi Babu Rongpi Bura Singh Teron Chandra Singh Kro Dilip Singh Terang Dhoni Ronghang Gubin Ronghang Mongol Singh Ronghang Sarmen Ronghang Tem Ingleng Tem Ronghang lapen Tuna Singh Rongpi Bangso kili kalong Karbiang Autonomous Council a Chairman Raju Tiso IM Lunsing Teron lapen Dongmokak Police Station OC Nilamuni Malakara tum chetong dun lapen Kihaya tumapan certificate ron ponsi ing samjin pen pecun ponlo Laswalong kilang cari lapen Kang Sai Junatum Dipu pen Assistant Returning Officer tum pensi lang ponsi kilik pecun ponlo Dongmokak Pentanel Son Temong Report Malong News Meeting dolo lapen alang litum bidu assessment nang api la so teng pen pidi ka ambat chigi longpon la sinili prangsia bangke la shareholder do ana phanta ninga klong pen tim kar biang long mahin pen churolo yalang litum nilitum petu ningria teng pen itu alang litum pini la sunang homorthon nang kuri dun hirju me nang api dun kembang pho bangkre pho candidate mata alang litum nang pahai bila bapak BDP sawi panang litum tutum pan important people nang po nona bangke Karbiang Long Autonomous Council pen jang granite e damo khawang pusi tame itulah soal lems atu pen sila best agriculture aphan litum kom interest pen litum loan PC khetio kaphan paching thur hon pola bangke litum planning a kori tang dolo la so teng si non ke wangi ta claim pon por hoson si tame rong so jitu choklem mun e chodam mun e hot tame kom dam pen ala so kom dam kali ake joy pen se ron nahi po teng sine tum keron pon latan litum arong dam sini tum lahai keron pon ke padu kasi non ke bang ji sita mini litum lahai corruption pin ya bang kenang litum theklong de ji lapen aku kunna ne jong sinang litum theklong betan litum phanang pachini tu litum ke la bang ke corruption bang litum claim da claim long le lapen claim klilu ni lah dat society long litum aju ding thui pen ke sit apartment pen pini litum AGM election ni padolong la bang ke pet Paglongkam hawar shareholder kai pitoman itu ngasih terus dan antara ke ini ada total kecepatan bang ku bangke 32 jon tu dan 32 orang bang pen women kota along bang home dan SC/ST kota along bang ini dan generally unreserved along bangke 27 anak bang ku lada asal kecepatan along pen ini insam jin pen mati itu beda bajiner kep pen non ajo bajisir kep ala bang sopor insam jin pen shareholder ke hai pen tak good people sipini bening 2002 2003 la bang so society long pachari ji bata hempu pining bai pon lo asi asolong bang pen litum mesen men chun pon lo pen bang trip of harman pini RD bangke result bang panglar lo alang litum si sepati pon pon dan jebang jilang tome alang litum pensi bang society long kelang total shareholder bangke 292 do asong bong pen pini dak voting la bangke 270 another 22 bangke unpool lo stamela 270 ke jok pen sami ninthelo terok tok shareholder sila tak Pai ni phai sir kebarni Wolongkoma ji langpher BDC Bhawanalong Karbiang Autonomous Council pen ningkan surhini ra ingkorahini lapen ingkora kathoma farman lang okasu keron sai kedengpon bangsolong ongdung langpherarar tum chetong donsi lang okasu chen don rinti
Aluhiaman pen Karbi Anglong Autonomous Council IM Modhuram Lekhe ketongdun. Tonsi BJP Langpher Mondol President Dorsing Rongpi, BTC Chairman Hemsing Teron, VDC Chairman Norante Munglapen, BLCC Chairman Dipul Boratum Chetongdun. Bolongko Maji Pen Rakesh Rongpa Report, Malong News. Pai ni pai inkorasi ni Korkanthi Constituency Mondol Congress Committee atumpen akimi meipu lapen meipi atumapan karcupona mei dong mukak arong supi Congress Committee sai hemelong pamanpon. Bangso amelong Korkanthi Constituency angkang Congress asong atum ansu seke pangsang ponje Phanpura akimi meipu Praneswara ingki lapen Mohila Congress Committee meipi Ribika Tarupi atumapan si arpek kontang. Bangso karcu amelong ongdung Korkanthi Constituency arlo Kongres Klembang Pu Klembang Pi kethe keding atum cetong dunsi ing samjin pen mei pachunpon dong mukak pen Danielson temong report Malong News. Presiden Korkanthi long potong kumbi long presiden daiki deo la pente lili an bangke non ke wangji hut abangke nan ki claim konji phan la pente ke tang ahut la jitu keda momni tuan sekali alang tuan singki ke than pen al tu an ke claim kerap ni la sopan sini di pon la pente si bangke la lo kedam tang militung la dak office hema bidara chini la pente dak non sini office ki momlang la pen non ikim tang lo la pente militung la validation program mate welcome program bang sao ke dera sao to chat lo pois tame pinian bang ke ahem tang lo masini tu jar chat pois pinian si deng lo la bang ke la pente Karbi Anglong district congress mai pu la pente vice president pendang lo katu dia tung handa curu parfik lo ni khan la soa daito na pi ponpot Korkanthi Mondol congress lo president ba mate la soa daito na pi pa alang itu han pe curu parfik pente la sini tum pini Korkanthi da muhila sitami niliphan isi arpuna pilo Mondol president angli pilo la sini li thek thede sitami nili da Korkanthi arada long Mondol muhila nili da cari pon kukusin ini tum rak phantani dak arpu ani lo la si rak atum phantani limu pen ta chithan iglo dak muhila nili tum muhila tum Korkanthi muhila Mondol muhila kabipin kali dola alang litum bangdam esitami nili tum muhila tum sitami do ola nili tum klemar rap azil pijil kusame do ola la sini tum congress pen sitami nili tum du piglang la sini litum non Korkanthi arada long nili tum muhila sitami ansusi chipang tangi phansi nili rak phanta than iglo asik jok ci tek thi sitami nili japon fokusi pini aku en iglo. Bolongko majialong abarim Prime Minister Rajiv Gandhi mahangke thegani milur ke kaijon. Pai ni pai inkoyani Bolongko maji Langpher Mondol Congress Committee ahin pen India abarim Prime Minister Rajiv Gandhi mahangke thegani pache tondunsi milur ke kaya sai kedengton. Bangso along Langpher Mondol Congress Committee President Sarso Tiso Langsumipi Block Congress President Longki Ingti Karbi Anglong District Congress Mohila President Dipali Rongpipi Karbi Anglong District Congress General Secretary Mohesh Chauhan atum cetong dunpen Cikimo mate milur kai ponsi mesen pen sai pachunpon Bolongko maji pen Rakesh Rongpa report Malong News. Litum kelang bom lagi Malong News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.